Nie zatrzymujemy się, lecimy z kolejnym pojedynkiem. Jan Przygoda, 16-latek z Róża Fight Gym kontra Alex Jedynak ze Spartan Chorzów, 18 lat, waga taka sama. No wzrost można powiedzieć też. I rozpoczynamy to starcie. Alex Jedynak, białe spodenki. Jan Przygoda, niebieskie. Dużo przyruchów. No myślę, że ta walka nie potrwa pełnego dystansu. No zobaczymy. Już kilka razy typowaliśmy i się myliliśmy. Tak, ale to akurat czuję w swoich starych kościach, wiesz? Tak. No panowie są bardzo dynamiczni. I zaraz zobaczymy, czy któryś tutaj z panów urwie głowę, tak jak właśnie kibice się domagają. Próba high kicka w wykonaniu Jana. Tak, tutaj jak Janek zapoznawał się przed otwarciem gali z oktagonem i mamy próbę obrotówki, ale tylko dokończę. Oj, trafia tutaj Alex Jedynak. Widziałem właśnie, że również ćwiczył tam z Emilem Różewskim właśnie high kicki, więc myślę, że to będzie jego game plan na walkę. Bardzo sporo dzisiaj tych high kicków, tych frontalnych kopnięć, również takich nawet na głowę. Ależ jest doping dla Alexa. Proszę posłuchać. Oj, wywrócił się tutaj Alex. Nie wykorzystał tego jego rywal. Natomiast Alex teraz wykorzystał sytuację i poczęstował dwoma takimi sierpami. I rozpuszcza Janka. ręce. Nam tutaj reprezentant Chorzowa. Plecami do siatki Jan Przygoda. On będzie musiał tutaj orbitować nam po klatce. Schodzić z tej ciężkiej pozycji. Ale zauważ, Jan Przygoda... I kolejna, spójrz jakie nieszablonowe kopnięcia wykonuje Trochę Janek. z karate taka stujeczka, prawda? Nisko Dokładnie. opuszczone ręce, a tymczasem trafi Alex Jedynak. I chyba odczuł te uderzenie właśnie Janek ze względu na to, że troszeczkę osłabł. Przynajmniej tak to było widać z naszej perspektywy. Idzie tutaj po nogi i kto wyląduje z góry, robi to Alex Jedynak. Pozycja boczna. Tak, a Alex dodatkowo bardzo spokojnie kontroluje nam tutaj pozycję. Jeszcze niespełna minuta zakończenia rundy pierwszej. Z góry jest Alex Jedynak. I czy coś będzie tutaj czarował, czy może przejdzie do dosiadu, czy może uruchomi pięści, albo poszuka jakiegoś poddania. O, tutaj Oj, tu chyba będzie się kręcił do jakiejś takiej techniki kończącej. Ale dobrze też umiejętnie Jan Przygoda tutaj ścisnął swojego rywala i nie ma tej pracy, a gdy tej pracy nie ma, to sędzia może to podnieść. już co Janek na pewno wie, co robi, ze względu na to, że tak jak wcześniej wspominaliśmy, jego trenerem jest Emil Różewski, który również jest trenerem kadry Polski w MMA. Ma on naprawdę bardzo duży warsztat i doświadczenie w prowadzeniu zawodników. To już końcóweczka, ostatnie 10 sekund. Alex Jedynak znowu jest z góry i chyba tak się zakończy ta runda. Próba jeszcze tutaj kręci się, ale no nie ma czasu na to. Jan Przygoda. No jest bardzo chyba zmęczony ten Jan Przygoda. Chyba dobrze zauważyłeś, że tam korpus został naruszony. Ja tutaj bardziej widziałem nerwowość na jego twarzy, ale nerwowość w sensie zdenerwowanie, tylko nie wiem, czym to było spowodowane. Ale pierwsza runda bardzo wyrównana. Bardzo wyrównana, ale chyba jednak ta końcówka była mocno na korzyść Alexa, który jest lokalnym bohaterem. Zobaczę powtórki. Była na korzyść przede wszystkim przez te obalenie. Tutaj trafił Jan Przygoda takim lewym sierpowym, próba nawet high kicka. Tu się wywrócił nam Alex. I prawy taki prosty, siada. O, ta obrotówka była dobra. A tu będzie te wycięcie. Kibice pewnie zadowoleni, że Alex Jedynak na razie, moim przynajmniej skromnym zdaniem, prowadzi ten pojedynek. Tak, no tutaj również się muszę, panie kolego, z tobą zgodzić. I zaraz. Jak mawia klasyk, nie chcę, ale muszę. No zobaczymy, czy tutaj będzie to skończenie, o którym wspominałeś. Rozpoczynamy kolejną rundę. Ładnie tutaj. Są przyruchy. Tak, Alex ładnie straszy tymi kolankami. Oj, tutaj high kick prawie trafiony. I tu jest oczywiście też odwrotna pozycja Alexa Jedynaka, który rozpuszcza pięści. Ale ajajaj, gdyby ta obrotówka siadła. Bardzo ładnie doszła tutaj. Oj, tutaj niestety. To już się zdarzyło dzisiaj na gali. Nieprzepisowe kopnięcie.
ale to chyba siadło mocniej niż u Grzegorza Czajkowskiego. Zdecydowanie. Oczywiście to było nieintencjonalne. Natomiast szkoda tej sytuacji, bo tam bardzo mocny prawy sierp siadł w wykonaniu Aleksa na głowę, na szczękę Janka. Ale Janek też zakręcił taką obrotówką w stylu no, Mameda Halidowa na głowę. Tak, on ich bardzo dużo już dzisiaj wykonał, Tu będzie ta powtórka. a ja Oj, nie tak, ukrywam, że osobiście lubię oglądać taki styl walki. Tutaj przejechał chyba palcami po suspensorze. Ale już wracamy do tego pojedynku. Jan Przygoda to prawdziwy gladiator. On chce się bić. Charakter ze stali. Już o tym mówiłem, ale oczywiście zawodnicy mają 5 minut, żeby dojść do siebie. A jeżeli by nie doszedł, to walka często kończy się albo no contest, albo dyskwalifikacją, zależy jakby to ocenił sędzia. Wracamy. Oj, to i frontalne kopnięcie na głowę. I prawie siadło. O, i tutaj próba brazyliany tak zwanej ze strony Janka. Ale rozkręca się nam ten pojedynek. Tak, tak, z każdej sekundy. Ale ma problem Jan Przygoda z tą odwrotną pozycją Aleksa Jedynaka. Nie wiem, czy zauważyłeś. Tak, no ciężko jest mu dojść. Ciężko się bije z Mańkutami, chociaż teraz wrócił już do klasycznej, ale szachuje, proszę zobaczyć. Raz z klasycznej, raz z Mańkuta. O! Ale to siadło! Zatańczył na nogach. Co tutaj się dzieje? Idzie po nogi, ale się wyratował! Tutaj naprawdę mógł być knockout wieczoru. Co? Jak to w ogóle przetrwał? Co tutaj nam się dzieje w tej klatce, drodzy Państwo? Wow, wow, wow. Niesamowite kopnięcie, ale polował na to Jan Przygoda cały czas, konsekwentnie. I spójrz jeszcze, jak Aleks intuicyjnie poszedł po te nogi. Tak, to jest ten automat. Jednak to jest pewnie wyćwiczone miliony razy na sali treningowej. Ależ to byłby piękny knockout. Ale jest cały czas mocno naruszony Aleks Jedynak. Proszę zobaczyć, tu nie ma takiej aktywnej pracy i to wydaje się, że Jan Przygoda z dołu inkasuje więcej ciosów. Tak, tak. Nie inkasuje, tylko zadaje. Wykluczone ręce. Tak, przepraszam, ja jestem dalej chyba pełen podziwu tego kopnięcia, wiesz? No tutaj trochę kibice, już nie ma takiego żwawego dopingu, tutaj chyba są sami zaskoczeni tym, co się działo i dzieje w drugiej rundzie. Tak, Janek próbował, aż w końcu naprawdę trafił. Ale twardą głowę ma na pewno Aleks Jedynak. To również się muszę z Tobą zgodzić, bo nie jedna osoba by padła po prostu na matę i nawet nie miała ochoty wstać. No ale będzie miał Jan Przygoda takie fajne highlightsy w swoich kolejnych pojedynkach z tą obrotówką. Tymczasem minuta do końca rundy drugiej. Cały czas Aleks Jedynak jest z góry, ale tutaj będzie próbował jakieś kimurki chyba nawet Jan Przygoda. Nawet szuka głowy. Być może do gilotyny. Tak, albo czekaj, bo tutaj mam wrażenie, że on powoli się do trójkąta nogami Tak, zbiera. kręci się nam tutaj Jan Przygoda. Być może nawet do trójkąta, Wyczekuje moment. albo nawet do balachy. Ale rozpuszcza teraz Aleks Jedynak pięści, on już chyba doszedł do siebie. No i teraz pytanie, jak punktować taką rundę, bo oczywiście był knockdown. Oj, tu koniec jednak tej rundy. Trochę ten zegar nas zmylił. Jak punktować taką rundę? Jan Przygoda prawie zakończył walkę przed czasem na swoją korzyść, ale po tym poszło obalenie, w którym Aleks Jedynak był z góry. Wolę chyba to zostawić w rękach sędziów, ale runda fenomenalna. Szczególnie ta końcówka, ale chyba jednak bardziej liczony jest ten efektywny striking niż ta kontrola w parterze Aleksa Jedynaka. I zaraz będzie powtórka, i zaraz będzie ta obrotówka. Tak, mam nadzieję, że realizatorzy nam to pokażą Tu po na raz początku, kolejny. oj, tutaj, ale tu nie trafiona. Na początku trafił Aleks Jedynak, dobrą kombinacją. A tutaj kopnięcie nieprzepisowe. I zaraz będzie, nie, to jeszcze na korpus. I tu Piętą zahaczył szczękę i był tak naruszony Aleks Jedynak, że on to w ogóle przetrwał. ale naprawdę tutaj bardzo dobre zachowanie ze strony Aleksa, że intuicyjnie wszedł po tym kopnięciu w nogi. Pięknie, idealnie wręcz punkt. Aż dziwne, że nie odcięło nam tutaj reprezentanta Spartan Chorzów, ale Jan Przygoda też się trochę podpalił, niepotrzebnie zbliżył się aż tak, nieprzygotowanie i obalił go jego rywal. Tylko wiesz, z drugiej strony nie wykorzystałbyś tego? Może bym wykorzystał.
Znaczy jest chciałbym to. na pewno, ja nie jestem fighterem, ale wiadomo o co chodzi, wracamy. Będzie polował, ale teraz Alex Jedynak takim okrężnym kopnięciem. Alex powinien bardziej korzystać z tych kolan, mam na myśli. Oj, trafiony korpus chyba tutaj siedzi, tak jest. Zaraz tutaj Alex Jedynak rzuci kolejny wbieg i będzie chciał kończyć walkę przed czasem. O, i próba wejścia po nogę. Jest taka posadzka, czy uda się obalić? Ale silny jest fizycznie, ale co z tego? Alex Jedynak z góry. I ładne przejście tutaj do pozycji bocznej. To jest Ale- chyba nawet taka półgarda w tym momencie. Tak, masz rację. I teraz znowu kibice ożywieni, bo to zawodnik Chorzowa jest w pozycji dominującej. Tak, no trzeba przyznać, że naprawdę Alex ma tutaj dość spory doping swoich kibiców. No ale tutaj naprawdę dzieje się dużo. Czy będzie próbował coś tutaj zdziałać z tych pleców Jan Przygoda? No kto wie. On się czuł na pewno komfortowo w tej stójce. Tak, ta obrotówka pięknie, piętą zahaczyła głowę jego rywala. No kopnięcia w jego wykonaniu były naprawdę bardzo dobre. Natomiast Alex, wracając jeszcze do tematu stójki, bardzo fajnie pracował tymi kolanami. Widać było, że Janek nie do końca czuje się w tym komfortowo. I na razie chyba zapowiada nam się trzecia walka i trzecia decyzja. No chociaż jeszcze minuta 20. To jest oczywiście ogromna ilość czasu, którą można spożytkować Ale na zobacz wiele rzeczy. przetoczenie, Oj, zobacz dosiad. przetoczenie. To jest dosiad. Za plecami jest teraz. I kłopoty tutaj Będzie wpinał. Aleksa Jedynaka. Ale może teraz spadnie, bo ta grawitacja będzie działać na korzyść Aleksa. Już spadł. Zaraz może być rozciągnięty reprezentant Spartan Chorzów. I to są fatalne I informacje. duszenie za Oj. pleców. Rear naked choke, ale to nie siedzi na razie jeszcze mocno pod brodą. Ależ by tutaj Jan Przygoda naprawdę sprawił dużą tutaj niespodziankę w tej trzeciej rundzie, jeżeli udałoby się jeszcze podać płaszczyźnie jego rywala. No ma jeszcze 40 sekund. To jest naprawdę bardzo dużo czasu. Ale jest plastyczny Alex Jedynak. Ciężko naprawdę go będzie teraz wykończyć. 30 sekund. No, Są ciosy. I tutaj będzie chyba próba nawet duszenia trójkątne rękoma. Dosiad. 20 sekund. Wykręci Wykręci się, ależ tutaj fenomenalny sweep. Ta walka to jest jeden wielki roller coaster. Banger, tu się tyle dzieje. I jeszcze rozpuści ręce Alex Jedynak. Zaznaczy na ostatnią końcówkę tej trzeciej rundy, co tutaj się dzieje. Koniec tego pojedynku. Wow. Ciekawy jestem tego werdyktu. Ta walka była niezwykle równa. No i niestety, albo stety, znowu nie Pomyliłeś się. trafiłem. Słaby z ciebie ekspert, nie no, śmieje się, ale to był naprawdę fenomenalny pojedynek. Po prostu te pojedynki, te starcia, te walki w MMA na galach Silesia na MMA zawsze są wyśmienite. Zobaczmy powtórki. No tutaj już od pierwszej walki naprawdę można było wywnioskować, że zapowiada nam się fenomenalne widowisko. Tu przeniósł walkę do parteru, ale tutaj mamy właśnie zmianę sytuacji, kiedy to Jan Przygoda był za plecami i ten świetny sweep. I jeszcze na sam koniec podniósł pozycję Alex Jedynak, żeby poczęstować kilkoma motkami. To co, powoli przechodzimy do werdyktu. Konferencjera Tobiasza. A więc zapraszam do werdyktu. Szanowni Państwo, przez jednogłośną decyzję sędziów walki trzeciej Silesia MMA 25 zwycięża Alex Jedynak!
Jeśli wchodzę to wabank, jeśli wchodzę to na bank są ze mną. Ludzie, których dobrze znam, nie podzielił nas ten hajs ani w pierdol. O nie, o nie. Jak chcesz mieszać między nami, no to krótko, ty. O nie, o nie. Próbowałeś nastawić, ale pudło. Kładź stówę mi na blat, jak wydawać cio mój rap, bracie Sony. Mimo, że to dobry hajs, jestem dużo więcej wart, także sorry. Sorry, Gregory. Nie chcę spoglądać za kratce, spokojnie sobie spać do późnej pory. Gramy, bracie, tu wabank, wygraj wszystko albo strać, tylko pomyśl. Rap szczery z boiska na penthouse. 2-4 rozpinka.